Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, eshwɛ otsi ni abaala gbɛ mli yɛ Teshie. Ni flags lɛ kɛ gold camps lɛ fɛɛ, afi nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ. No hewɔ be ni wɔje shishi yɛ Teshie Plug lɛ nɔ, nakai nɔŋŋ wɔbaagbe naa. Wɔtee he fɛɛ he, dromɔ naa, ŋmɛnɛ Kawasaki bii yɛ shia mli. Ni amɛkɛ amɛfee yɛ he ko, he ko, he ko. Fe Plug lɛ mli diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. No hewɔ kɛ nyɛbaakwɛ ŋmɛnɛ, amɛba Plug lɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ miikpɛ, nɔ fɛɛ nɔ miika shi diŋŋ, squad lɛ fɛɛ shɛ yɛ biɛ nɛɛ. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, migbɛi ji Sheriff Kɔle Martey, obaanyɛ otsɛ mi D Sheriff. Nyɛmi nuu ni shaa, egbɛi ji Thomas Nii Okai. Lɛ nyɔŋ ji Tom Hook yɛ Akɔwɔ. Jɛi atade kpakpa yɔɔ. Wɔnyɛŋ wɔkɛ shidaa aha mɔ fɛɛ mɔ ni wɔshi Aquara Mineral Water. Nuumo lɛ diɛŋtsɛ, Khalifa One, nuumo lɛ wɔyɔɔ sɛɛ waa. Ni wɔbaŋ tɔnɔ nɔ ni wɔshi lɛ, wɔmiitsi lɛlɛ wonu lɛ mli nɔ, ni aya wɛ gidigidi. Aloo jeee nakai ni? Yoo, no hewɔ nyɛmimɛi, tamɔ bɔ ni mitsɔɔ, migbɛi ji Sheriff Kɔle Martey. Nuumo lɛ yɛ heshibaa mli, ogbɛi? Atsɛɔ mi Eric Labi Kɔle. Nuumo lɛ bo hu? Black Mo. Ofainɛ yoo. Mibra, ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Nii Sowah Alfred Obene. Mɛi fɔɔ mi tsɛmɛi akɛ Vuvuzela, the musical blowman, the general director of Kpele Dancehall King, and the versatile artist. Ofainɛ yoo. Nuumo lɛ bo hu? Ogbɛi? Atsɛɔ mi George Buɛ Labi. Yoo, bɛ nyɛmimɛi, akɛni nyɛmimɛi tsa mi gbɛi, tamɔ bɔ ni nyɛle ni wɔfeɔ lɛ. Nuumo lɛ yɛ heshibaa mli. Kawasaki, Kawasaki lɛ, ekolɛ mi nɛkɛ ni yɛ Teshie lɛ, mile. Shi ŋmɛnɛ akɛni nyɛshɛ shia mli, wɔbaasumɔ wɔbi nyɛ akɛ, kɛ akɛɛ Kawasaki lɛ, te shishi ni hewɔ nyɛkɔ nakai gbɛi fɔ nyɛnɔ yɛ heshibaa mli? Maŋtsɛ, bɛ bo oyiwaladɔŋŋ akɛ onyɛ obi nɛkɛ question nɛɛ. Kɛ akɛɛ Kawasaki lɛ, bɛ be ni wɔyɔɔ kane lɛ mli tɔɔ, ebaala akɛ shi mitsɔɔ mi akɛ shi terms ni mi use wɔ ji no. Kɛ ekolɛ wɔfee record. Ni mikɛɛ akɛ oo, matswa Kawasaki lɛ, maŋ baatsɔ ebu shi. Ni shikpɔŋ baafee mɛni? Baawoso, ebaafite. Ni mitswa, ona bɔ ni mijwɛŋ, miwieɔ nɛkɛ terms nɛɛ, no hewɔ amɛfɛɛ amɛle. Ona nii lɛ, no hewɔ kɛjɛ no sɛɛ, nɔ ko fioo ko nɔ ni ebaala akɛ wɔbagbala wɔmli nɔŋŋ. No wɔbagbala wɔmli nɔŋŋ ni nɛkɛ terms nɛɛ, ni wɔkɛwo nii akɛ oo Kawasaki. Enɛ ha ni wɔfee mɛni? Wɔna Kawasaki lɛ. Yeah. Nuumo lɛ, bei pii hu maŋbii komɛi hu nuuu shi, wane je yɛ maŋ tsui mli lolo. Ofainɛ nyɛshi kane lɛ yɛ mlifu naa, aloo nyɛshi kane lɛ ni nyɛkɛwo Teshie afi lɛ esɔle akɛ Teshie afi lɛ aŋɔɔ fe bɔ ni eŋɔɔ, ejaakɛ kɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ he ko mli lɛ, kɛ efee bei pii lɛ, onaaa mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni ebaanyɛ efee. No hewɔ nyɛshi kane lɛ kɛ tsui gbonyo naa, aloo nyɛshi kane lɛ nyɛkɛ amɛ atswa? No hewɔ jeee ŋwɛi Teshie Plug kwɛlɔi kɛ amɛmiibo nyɛ toi. Oo, wɔshi kane lɛ ni wɔkɛ kanebii lɛ tswa. Shi be ni nibii ba lɛ ni ekolɛ atuu ekomefeemɔ ni eba nɔ, no hewɔ hu wɔkɛtsi wɔyi. Ejaakɛ wɔ kpãashimɔ, taflatsɛ kpãashimɔ wɔyeɔ wɔ. Ni eshɛko he ni esa ni wɔ retire. Ona nii, ni amɛ retire wɔ by force. No hewɔ bɛ no ha ni wɔtsi wɔyi, ni wɔkɛtsɛ Kawasaki lɛ. No hewɔ bɛ enɛ ha ni wɔna Kawasaki lɛ. No hewɔ nuumo lɛ, so far Kawasaki lɛ, ni ebɔi Teshie Kpele jio, how many years nyɛna? Oo, ni ebɔi bɛ 3 years ni. 3 years wɔna bianɛ. Yoo, no hewɔ kɛ okwɛ nyɛ 3 years namɔ nɛɛ, kɛ okwɛ nyɛbaanyɛ nyɛya nyɛhiɛ fe bɔ ni maŋbii kpaa gbɛ, aloo nyɛ otsi nɔ ko? Oo, wɔbaanyɛ wɔya wɔhiɛ, ejaakɛ kɛ okwɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ nɔ ona, nii lɛ nɔ ni ehi lɛ, no ji nɔ ni ekpala lɛ, ni etsɔɔ lɛ nii. Tɛte Odaŋkrɔ, namɔ baale akɛ ŋmɛnɛ Tɛte Odaŋkrɔ, ekolɛ taflatsɛ, Khalifa baanyɛ ewa lɛ, ni Tɛte yɛ ehiɛ, mɔ ko mɔ ko leee nakai. Ona bɔ ni mijwɛŋ, ni adesa lɛ, jeee oyitoo ji Nyɔŋmɔ yitoo. No hewɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ pɛ le he ni Kawasaki lɛ wɔsɛɛ baashi. Shi adesa ko, adesa ko leee, ja Nyɔŋmɔ pɛ. Yoo, no hewɔ, kɛ osa yɛ heshibaa mli, naagbee sane kwraa ni mabi bo ni wɔya Alfred nɔ, yɛ heshibaa mli, Kawasaki hu lɛ, wɔna akɛ nyɛtsɔlaa bangers waa ni wɔle ohe hu yɛ kane mli waa. No hewɔ nɛkɛ bangers nɛɛ, onyɛɔ ohaa lolo ni kɛ band nɔ nɔ ni aje wani lɛ, obaanyɛ oŋmɛ Kawasaki lɛ ni etsake maŋ band nɔ nɔ. Oo, bangers lɛ miiɔ lolo, miiɔ lolo. Mibinuu lɛ ta shi nyɛ. Bɛ lala milo oha lɛ kɛkɛ kɛ mi akɛ oo. Be ni milo oha lɛ fa, lɛ ta shi nyɛ kɛ mimale lɛ. Shi kɛ osa akɛni akwɛ wɔ yɛ Teshie Plug nɔ ni Teshie Plug hu lɛ bianɛ ekpele Ga-Dangme kɛ Teshie fɛɛ. Obaasumɔ akɛ ogbele oblema track lɛ, bo pɛ ogbele oblema track ko koni ana akɛ Kosa ni atsɛɔ Kosa, ŋmɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ yɔɔ shia mli. Blema track lɛ eko. Blema track lɛ eko, ekome too. Eha naanyo ni fee bo ekpakpa. Ni wɔya wɔgbɛi. Ekpakpa feelɔ gbɛi wɔ. Ni wɔya wɔgbɛi. Eha naanyo ni fee bo ekpakpa. Ni wɔya wɔgbɛi. Ekpakpa feelɔ gbɛi wɔ. Ni wɔya wɔgbɛi. Eha naanyo ni fee bo ekpakpa. Ni wɔya wɔgbɛi. Ekpakpa feelɔ gbɛi wɔ. Ni wɔya wɔgbɛi. Eha naanyo ni fee bo ekpakpa. Ni wɔya wɔgbɛi. Ekpakpa feelɔ gbɛi wɔ. Ni wɔya wɔgbɛi. Nyo ni fee bo ekpakpa. Ni wɔya wɔgbɛi. Ekpakpa feelɔ gbɛi wɔ. Ni wɔya wɔgbɛi. Einu ee, Isaka wa gbɔmɔ ba einu. Wɔbaaje shwie, wɔbaatsɔ nufu. Einu ee, Isaka wa gbɔmɔ ba einu. Wɔbaaje shwie, wɔbaatsɔ nufu. Einu ee, Isaka wa gbɔmɔ ba einu ee. Wɔbaaje shwie, wɔbaatsɔ nufu. Einu ee, Isaka wa gbɔmɔ ba einu ee. Yoo, bɛ koosa yiwaladɔŋŋ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Yoo, bɛ bianɛ ni wɔshɛ akɛ ni be ya ni be fa, Alfred Vuvuzela yɛ shia mli. Ni bianɛ Face of Kawasaki lɛ, lɛ ji Alfred Vuvuzela. Vuvuzela, saji fioo ni Teshie Plug wɔyɔɔ ha bo ji, obɔ mɔdɛŋ hu yɛ Teshie kpashimɔ mli waa, ni oha ni Teshie kpashimɔ hu eshɛ hiɛ shɔŋŋ. Eko eko bɛ ni kɛ atsɛ Teshie kpashimɔ, mɛi ni bashi kɛjɛ blema fɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, bo hu ogbɛi yɛ mli. Mɛni ji secret lɛ ni yɔɔ sɛɛ, loo mɛni obaanyɛ okɛɛ maŋbii yɛ nakai ekãa wɔ lɛ mli ni okɛba kpele lɛ mli ni okɛbatsake Teshie kpele lɛ hiɛ? Nii Mankan. Nii Mankan. Ole. Ole. Ii. Ii. Kawasaki lɛ. Kawasaki lɛ. Ojogbaŋŋ. Nuumo, oyiwaladɔŋŋ kɛ sane ni obi mi nɛɛ, eŋɔɔ minaa waa. Efeɔ mi akɛ mi Alfred Vuvuzela kɛ maŋbii baale nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni upon school ni mitee kɛ nibii fɛɛ, mikpɛlɛŋ yɛ kpashimɔ mli lɛ ji, mina akɛ kpashimɔ eji nɔ ko ni mina akɛ blɔfo kɛɔ akɛ chosen, tamɔ nɔ ko ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛwo mli, ona, ni obua ade wɔji kɛ nibii fɛɛ tɔɔ sa akɛ bo tuuntu ji mɔ ni okɛ nɛkɛ niki nɔ ko nɛɛ baashɛ shɔŋŋ. Eko ji mi, ejaakɛ mikɛ mihiɛ wo mli lɛ more than 16 years plus nɛ ni mila kpashimɔ la. Mitsɔɔ akɛ kɛjɛ mibibioo mli kwraa tɔɔ ni miyɛ sure akɛ mihiŋmɛi hu baaye odase jogbaŋŋ akɛ kpashimɔ, mibɔi shimɔ nɛɛ jeee ŋmɛnɛ, mibɔi shimɔ etsɛ ni mibɔi bangles tsulamɔ nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Kɛjɛ kane tɔɔ aahu kɛbagbe Kawasaki for life. Mitumi mitsulɔ lolo. Ni minako makpa tsulamɔ shi ebaaya nɔ be kɛ be nɛɛ fɛɛ ni matsula ni mɛi ni mɛi hu ni feel akɛ amɛ amɛshɛ hu lɛ, Musical Blowman lɛ yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Masumɔ magbala kpashimɔ lala. Kpashimɔ lala nyɛnaa alaa lɛ kɛkɛ. Masumɔ ni magbala kpashimɔ lala, ejaakɛ mi master ni yɔɔ ni jɛ Rico sa, etsɔɔ mi nii jogbaŋŋ. Teshie fɛɛ mɔ ko bɛ ni le Gold Camp lamɔ fe lɛ. Ni kɛjɛ lɛ sɛɛ mi, mitsɛɛɛ mɔ ko mɔ ko dɔŋŋ. Mɔ ni hu ni le akɛ champion ji lɛ, bɛ akpe shɛɛ maŋ jaa nɔ koni tamɔ bɔ ni akɛ be ni afeɔ lɛ, ni wɔfee koni maŋ fɛɛ hu ni ana hu. Ɔɔ, mi lɛ jeee ni miba mawo maŋtsɛ shi. Jeee lɛ mɛi maŋ ni naa yɔɔ lɔ. No nɔ fioo ni yɔɔ mli lolo lolo lɛ, masumɔ ni mɔ hu kɛshwie jara mli koni agbɛnɛ wɔya wɔhiɛ. Yoo, no bɛ nyɛmi nuu, tamɔ bɔ ni owie lɛ, nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ live yɛ Teshie Plug. Nuumo lɛ ekɛɛ kpaa lala lɛ, ebɔi tsulamɔ etsɛ. Tsɛlɛ wani lɛ, daa jɔɔ yɛ. No nuumo lɛ, kɛ okwɛ lɛ, mɛni ji oblema hitting track, jeee ŋmɛnɛŋmɛnɛ, be ni oshiɔ kane lɛ, mɛni ji o hitting track ni kɛ band nɔ nɔ oha bo hegbɛ, obaanyɛ otswa ni mɔ fɛɛ mɔ baana akɛ, aa, ekolɛ, be ni ayɔɔ asumɔɔ Vuvuzela lala ni, oyɛ nakai eko ni obaanyɛ oŋmɛ band nɔ nɔ. Pii sɔŋŋ. Yoo, bɛ maha bo nakai hegbɛ ni otswa wɔ enyɔ pɛ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ band nɔ nɔ. Yoo, jogbaŋŋ, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, wɔŋtswa tu kɛmiiba ee, kila bɛ wula sho. Lɛɛlɛŋ kplaka kplaka. Kila bɛ wula sho. Ni wɔŋtswa tu kɛmiiba ee. Kila bɛ wula sho. Lɛɛlɛŋ kplaka kplaka. Kila bɛ wula sho. Wɔŋtswa tu kɛmiiba ee. Kila bɛ wula sho. Ni lɛɛlɛŋ kplaka kplaka. Kila bɛ wula sho. Lɛɛlɛŋ te wɔjɔɔ lɛ tɛŋŋ, te wɔjɔɔ lɛ tɛŋŋ. Shaku shaku lo kɛ pilo. Lɛɛlɛŋ te wɔjɔɔ lɛ tɛŋŋ, lɛɛlɛŋ te wɔjɔɔ lɛ tɛŋŋ. Shaku shaku lo kɛ pilo. Agbɛnɛ je lɛ mli ni miba ni yoo ni sumɔɔ waa ji. Kwɛ kɛ yoo ni sumɔɔ waa ji. Ni yoo ni sumɔɔ waa ji. Ni lɛɛlɛŋ akɛ wiɛ nɔ ni obɔ ha mi lɛ, minyɛ mashɔ. Tɔŋgbɛ nɛɛ ni obɔ ha mi lɛ. Amɛnisa, amɛnisa mi ŋɔɔ waa. Ele akɛ wui lɛ nɔ ni obɔ ha mi. Agbɛnɛ to ŋmɛnɛ ni obɔ ha mi. Amɛniza. Amɛniza. Lɛlɛ wui lɛ nɔ ni obɔ ha mi. Obana to ŋmɛnɛ ni obɔ ha mi. Amɛniza. Afaduade ni tɔ lɛ wa. Kumɛrika yoo. Lɛ baala nɔ to. Afaduade ni tɔ lɛ wa. Lɛ baala nɔ to. Afaduade ni tɔ lɛ wa. Lɛ baala nɔ to. Kumɛrika yoo yoo yoo. Tswa ni omanye aba. Enɛ ji fioo ko ni mala dã, ejaakɛ baŋ sɛɛ lɛ fa. Yoo, bɛ nyɛmimɛi, nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug. Alfred Vuvuzela yɛ shia mli. Ni ekɛɛ afi nɛɛ lɛ Kawasaki lɛ, kɛ egba, ebaatse. No hewɔ akɛni Vuvuzela yɛ shia mli, Vuvuzela, competition yɛ maŋ mli waa. Bianɛ kpashimɔ, eha ni mɛi pii eyɛle shi. Ni Teshie mli ale akɛ kpaa ji nɔ ni wɔshiɔ. Shi bianɛ hu efee tamɔ GaDangme lɛ, maji komɛi kɛ wɔ miipele. Shi nyɛ nɔŋŋ, nyɛnyiɛ mli waa, ni ŋmɛnɛ efee ni obaatsɔ.